Vim yog hnub ntawd koj tsis xaiv kuv. Nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv kuj yuav los tham ib txoj neej neeg uas xa tuaj ntawm ib tug viv ncaus tuaj. Nws kuj tau sau tuaj rau no hais tias, tus neeg yus hlub tshaj plaws nyob rau yus lub neej, yus ua zoo tag nrho txhua tsav txhua yam rau nws, tab sis mas thaum kawg nws tseem tsis xaiv yus thiab. Es ua li cas yus nim zoo nkaus li kho dej los caum luag txoj sia, thiab yus nim zoo nkaus li nab chiv los rau kom luag ntsa iab tsheb khiv. Ces thaum luag txoj sia loj hlob tuaj lawm ces luag yuav muab yus tso cia mus yuav lwm tus. Es lawv nim dag dag yus es lawv ho tsis yuav yus, thaum kawg ces lawv ho mus yuav lwm tus, mas ua rau yus mob mob siab kawg nkaus. Thiaj li muab seev los yog muab sau ua ib txoj neej neeg coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke nyob rau saum huab saum cua no. Yog li ntawd nws kuj yog ib txoj dab neeg los yog ib txoj neej neeg tu tu siab kawg nkaus li thiab. Ces kuv kuj ho yuav los muab tham xws li qhov uas nws sau tuaj rau hauv no xwb, nws kuj tsis sau npe sau xeem thiab. Ces kuv kuj yuav tsis hais txog lub npe los yog lub xeem li. Ces kuv yuav muab tham raws nraim li qhov uas nws sau tuaj rau hauv no xwb. Yog li ntawd thov caw tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej ho qee nej lub sij hawm muaj nqis los koom nrog kuv piav mus thiab seb kuv ho yuav muab txoj neej neeg ntawm no coj los piav mus tu siab thiab zoo li cas. Yog li ntawd peb sawv daws mus mloog ua ke tau. Nyob rau lub sij hawm ntawd nws yog xyoo 2018 uas kuv tau mus kawm ntawv nyob rau hauv Vias Cas. Ces txawm muaj ib hnub kuv tus phooj ywg wb thiaj li tau mus ua si nyob rau nram ntug dej, vim rau qhov hais tias nyob rau hnub ntawd ces peb kuj tsis kawm ntawv. Ces wb kuj tau mus ncig ua si li ib pliag thaum uas yav yuav tsaus ntuj ntawd ces wb thiaj li tau los ncig yuav khoom yuav los tsev. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd los kuv tus hluas nraug nws kuj tuaj muag khaub ncaws nyob rau ntawd thiab, tab sis lub sij hawm ntawd wb yeej tsis tau sib paub li. Ces kuv tus phooj ywg kuj tau pom kuv tus hluas nraug ntawd ib ce khaub ncaws zoo zoo nkauj, ces nws thiaj li tau mus noog hais tias yog li cas. Ces thaum uas kuv tus phooj ywg pais noog ce khaub ncaws ntawd tag ces nws kuj ho tsis yuav thiab, ces wb thiaj li tau mus ncig nyob rau lwm qhov. Ces wb kuj mus ncig ncig li ib pliag ces tsis muaj ce khaub ncaws uas nws nyiam li thiab, ces wb thiaj li tau rov qab ncig los txog rau ntawm kuv tus hluas nraug dua. Ces thaum wb ncig los txog rau ntawd ces nws thiaj li nqa nws lub xov tooj los thov kuv tus xov tooj. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tus hluas nraug los nws kuj yog ib tug neeg muaj hnub nyoog lawm thiab, ces kuv kuj xav hais tias tsam nws muaj poj niam kuv kuj yuav luag tsis kam kuv tus xov tooj rau nws thiab. Ces kuv kuj ua xyawm xyav li ib pliag ces kuv tam xav, kuv thiaj li xav tau hais tias kav liam nws twb thov lawm ces muab rau nws. Ces thaum kuv muab kuv tus xov tooj tag rau kuv tus hluas nraug ntawd ces kuv tus muj wb thiaj li tau yos los rau pem ntej pem no. Ces wb kuj ncig li ib pliag ntev loo tab sis mas kuj tsis muaj ib ce khaub ncaws yuav haum nws siab li, ces wb thiaj li tau los tsev. Ces thaum wb mus ua si los txog kuj sab sab kawg nkaus, vim rau qhov hais tias ntuj ko taw mus los kuj tsis yog hais tias ze ze thiab, nws kuj deb deb kawg. Ces wb kuj tau los so li ib pliag ntawd ces kuv mus da dej los tab tom yuav pw. Ces kuv tus hluas nraug ntawd nws thiaj li tau xov tooj tuaj rau kuv. Ces thaum nws hu tuaj rau kuv ces kuv kuj tsis paub hais tias nws yog leej twg li. Kuv nug nws los nws yeej tsis kam qhia rau kuv li thiab, nws tsuas yog hais tias nws yog Hmoob xwb. Ces kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias yog nws tsis qhia kuv ces kuv yuav muab nws nplov thiab kuv tsis nrog nws tham. Ces nws thiaj li tau qhia rau kuv hais tias nws yog tus pas tas. Ces thaum no kuv paub hais tias yog nws ces kuv kuj ua txuj tsis paub kiag li. Ces kuv kuj tau tso tso dag nws li ib pliag ces kuv mam li qhia rau nws hais tias kuv paub nws lawm hais tias nws yog leej twg. Ces kuv kuj ntshai ntshai hais tias tsam nws muaj poj niam lawm, kuv thiaj li tau nug nws hais tias nws puas tau muaj poj niam. Ces nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias nws tseem tsis tau muaj poj niam li. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias yog nws tsis tau muaj poj niam mas yog nws dag kuv lawm xwb. Nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias yog ua li cas kuv tsis ntseeg nws, puas yog kuv saib nws laus dhau lawm kuv thiaj li tsis ntseeg nws hais tias nws tsis tau muaj poj niam. Kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias kuj tsis yog li ntawd thiab, tiam sis nyob rau xab mais tam sim no ces cov tseem hluas hluas xwb los lawv twb muaj poj niam lawm. Ho muaj tej tug laus muaj hnub nyoog los los lawv kuj ho tseem tsis tau yuav poj niam thiab. Ces kuv kuj tsis ntseeg nws, kuv thiaj li nug nws kom kuv paub qhov tseeb xwb. Qhov kuv nug ntawd tsis tau txhais hais tias yog nws los lawm. Ces thaum nws hais li cas los kuv yeej tsis ntseeg li thiab, vim rau qhov kuv tus hluas nraug ntawd nws kuj muaj hnub nyoog lawm thiab ces kuv yeej tsis ntseeg nws li. Vim hais tias kuv kuj yog ib tug neeg uas kuv ntshai ib tsam kuv tham tau lawv tus txiv, ces kuv thiaj li xav paub qhov tseeb vim rau qhov kuv tsis xav rhuav kom leej twg lub neej puas. Ces kuv nug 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 nws thiab kuv muab nws liam liam hais tias nws tseem tsis tau muaj poj niam thiab ces yog dag lawm xwb, thiab cov zoo nram li nws yog tsis muaj poj niam ces yog tsis txim txiaj lawm thiaj li tsis muaj poj niam. Ces thaum uas kuv hais li ntawd tag rau nws xwb ces nws thiaj li tau teb rau kuv hais tias nws twb tau muaj poj niam ib zaug dhau los lawm. Es yog hais tias kuv paub tias nws muaj poj niam ib zaug dhau los lawm es kuv ho puas yuav kam tham nws lawm thiab? Kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias txawm zoo li cas los kuv yeej tsis tib, tab sis mas qhov kuv tib ces yog lawv cov txiv, vim rau qhov kuv tsis xav rhuav kom leej twg lub neej puas. Yog hais tias nws tseem muaj poj niam ces kom nws tsis txhob dag kuv. Nyob rau lub sij hawm ntawd nws hais li ntawd los kuv yeej tsis ntseeg nws li thiab. Kuv thiaj tau hais rau nws hais tias txiv neej siab phem heev li. Twb tseem muaj poj niam los nim dag hais tias nrauj tag lawm, ho poj niam tseem nyob khov kho los nim dag hais tias poj niam tuag lawm. Ces kuv yeej tsis ntseeg nws li, kuv yeej hais ub hais no rau nws li no nkaus xwb. Nws thiaj li hais rau kuv hais tias nws yeej nrauj lawm tiag tiag, yog kuv tsis ntseeg los kav liam, muaj ib hnub twg kuv yeej yuav paub xwb. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias ua li ntawd ces lub sij hawm mam li qhia qhov tseeb. Vim rau qhov hais tias thaum wb tham ntawd los kuj tsis yog hais tias yuav tham lub xov tooj lwb nab thiab, tsuas yog hais tias tham lub xov tooj taab tub xwb. Ces thiaj li ua rau kuv haj yam tsis ntseeg nws. Ces nws hu tuaj rau kuv, kuv kuj lam tham nws thiab, tab sis mas kuv yeej tham tsis muaj siab li, vim rau qhov kuv ntshai kawg nkaus tsam tham tau lawv tus txiv. Thiab nyob rau lub sij hawm ntawd los kuv kuj muaj ib tug hluas nraug zoo zoo kawg nkaus lawm thiab. Tab sis mas kuv tus hluas nraug ntawd nws kuj tsis nyob ze ze kuv, nws kuj nyob deb kuv lawm. Ces nws hu tuaj ces kuv kuj lam nrog nws tham ua si kom nws tsis txhob tu siab. Ces thaum no kuv tus hluas nraug uas kuv tus phooj ywg wb mus ntsib ntawd ces nws txawm cia li xov tooj rau kuv tas li. Ces kuv kuj ho nrog nws tham tas li txhua txhua zaus thiab. Tab sis mas kuv tsuas yog hais tias lam nrog nws tham lub sij hawm thaum uas kuv tus hluas nraug tsis hu kuv lawm xwb. Ces txawm muaj ib hnub kuv mus kawm ntawv los txog tsev, ces nyob rau yav tav su ntawd ces kuv kuj tsis tau noj mov li thiab. Ces kuv tus hluas nraug uas kuv tus phooj ywg wb mus ntsib puag nram ntug dej nrad, nws thiaj li hais rau kuv hais tias kuv puas kam nws tuaj saib kuv. Ces thaum uas nws teb li no, ces kuv kuj tsis kam nws tuaj thiab. Kuv kuj hais rau nws hais tias tsam ib pliag nws muaj poj niam lawm ces nws tus poj niam ho cem nws, vim rau qhov kuv yeej tsis ntseeg nws li. Wb yeej tham tas li thiab tab sis mas kuv yeej tsis ntseeg nws li. Ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias nws tsis muaj lawm tiag tiag. Yog hais tias kuv tsis ntseeg nws ces nws tuaj tos kuv nrog nws mus saib nws lub tsev. Ces thaum uas nws hais li ntawd rau kuv xwb ces kuv kuj xav tau hais tias txog txij nws hais npaum li ntawd lawm tej zaum nws kuj tsis muaj tiag tiag thiab. Ces kuv thiaj li tau kam nws tuaj saib kuv. Ces thaum nws yuav tuaj saib kuv ntawd nws thiaj li hais rau kuv hais tias kuv puas tau noj su. Ces kuv thiaj li tau teb rau nws hais tias kuv tsis tau noj su li. Ces kuv tus hluas nraug ntawd nws kuj nug kuv hais tias yog li ntawd kuv xav noj dab tsi ces kom kuv qhia es nws yuav tuaj rau wb noj. Ces kuv kuj tsis paub hais tias kuv yuav noj dab tsi li thiab, kuv thiaj li tau teb rau nws hais tias kuv tsis paub yuav noj dab tsi li, nws yuav tau dab tsi tuaj ces kuv noj xwb. Ces lub sij hawm thaum uas nws tuaj txog ces nws kuj yuav tau peb lub txiv qau thiab yuav tau ib tug ntses ci tuaj rau kuv noj. Ces thaum ntawd kuj yog hais tias kuv tshaib plab kawg nkaus li, kuv kuj tsis txaj muag rau nws li thiab. Ces kuv thiaj li tau muab nws tus ntses coj los noj. Kuv hais tias kom wb noj tab sis mas nws tsis kam noj vim rau qhov hais tias nws twb noj tag nws mam tuaj saib kuv. Ces kuv kuj tau noj tus ntses ntawd kheej tab sis mas kuv kuj muaj ob tug nus thiab ces kuv thiaj li xav hais tias kuv qee ib qho rau nkawd, kuv noj ib qho xwb. Ces lub sij hawm thaum uas kuv noj mov tag ntawd ces kuv tus hluas nraug thiaj li tau hais rau kuv hais tias kom wb tau mus yuav dej coj los haus. Ces kuv kuj tau hais rau nws hais tias dej twb muaj ntawd es kom haus cov ntawd xwb. Nws hais rau kuv hais tias kom mus yuav dej qab zib coj los haus. Ces kuv thiaj li xav hais tias tej zaum mus yuav dej qab zib li nws hais xwb. Tab sis mas nyob rau ntawm qhov uas kuv nyob ntawd kuj muaj ob peb lub hab nyob ze ze rau ntawd thiab. Tab sis mas ua li cas nws cia li kom kuv nrog nws caij tsheb cav. Ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias yog ua li cas ho tsis yuav ntawd xwb. Ces nws kuj tau teb rau kuv hais tias kom wb mus yuav puag pem. Ces wb kuj tau mus li nyuam qhov uas deb tsawv thiab. Ces wb mus txog tseg lub hab muaj dej qab zib los cas nws yeej tsis nres li. Kuv thiaj li tau nug nws hais tias ua li cas wb twb mus dhau cov hab ntawd tag lawm cas nws ho tsis yuav dej, es nws tseem yuav mus kom txog lub hab twg nws mam li yuav. Ces nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias nws yuav coj kuv mus saib lawv. Vim rau qhov hais tias kuv pheej tsis ntseeg li hais tias nws tsis muaj poj niam lawm, ces nws coj kuv mus kom kuv paub qhov tseeb hais tias tsis muaj poj niam lawm tiag tiag. Ces thaum nws hais li ntawd kuj ua rau kuv poob siab loj kawg nkaus li. Kuv kuj tsis kam nrog nws mus li thiab, vim rau qhov hais tias kuv yeej muaj kuv tus hluas nraug zoo zoo, nws yeej hu kuv tas li, ces kuv kuj txhawj txhawj kawg nkaus. Ces thaum ntawd kuv thiaj li hais rau nws hais tias kom nws kav tsij nres, kuv yeej tsis mus li. Tab sis mas nws yeej tsis kam li, ces kuv kuj tsis tau li cas. Kuv thiaj li tau nrog nws mus rau tim tsev. Tab sis mas lub sij hawm thaum uas wb mus txog rau tim tsev ua li cas yeej tsis muaj ib tug neeg li. Kuv thiaj li tau nug nws hais tias yog ua li cas yeej tsis muaj ib tug neeg li, es lawv mus dab tsi tag lawm. Ces thaum kuv hais li ntawd rau nws, nws thiaj li hais rau kuv hais tias hauv lub tsev ntawd ces muaj nws ib leeg nyob xwb. Thaum nws yuav tau nws tus poj niam ces nkawd mam li los lub tsev ntawd, tab sis mas nkawd los nyob ntawd tau tsis ntev xwb ces nws tus poj niam kuj tsis kam yuav nws, ces nkawd thiaj li tau sib tso lawm. Ces thaum no nws kuj piav tag nrho nws lub neej rau kuv, ces kuj yog hais tias nkawd muaj ib tug me nyuam lawm thiab. Ces kuv kuj nrog nws tu siab kawg nkaus li. Kuv tsuas hnov nws tham xwb ces kuv kuj tsis paub hais tias yog tim nws los yog tim nws tus poj niam tiag tiag. Ces nws hais kuv kuj nrog nws tu siab kawg nkaus hais tias nws ua ib tug zoo txiv, tab sis cas nws tus poj niam ho tsis yuav nws thiab. Ces thaum ntawd kuv kuj hais lo lus zoo txhawb nws dej siab, kuv thiaj li hais rau nws hais tias kav liam kom tsis txhob tu siab. Poj nrauj yawg nrauj yeej muaj thoob plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Twb tsis yog hais tias nws ib leeg xwb, es kom nws tsis txhob tu siab, kuv mam li los txuas nws lub neej mus, thiab kuv mam li hlub nws. Lub sij hawm thaum uas nws piav ntawd nws yeej tu siab kawg nkaus li, nws yeej quaj kua muag ntws si rau kuv thiab. Ces kuj ua rau kuv hlub nws kawg nkaus li. Ces kuv kuj tau hais rau nws hais tias kom nws tsis txhob quaj lawm, twb tseem tshuav kuv. Ces kuv kuj ntxias ntxias nws li ib pliag ces nws kuj zoo siab lawm thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd nws tseem ua tsis tau laib nws lub tsev loj, ces kuj yog hais tias wb nyob rau ntawm tsev mov xwb, thiab nws los kuj pw nyob rau ntawm tsev mov, kuj tsis tau muaj txaj li, tseem pov chaw rau hauv av es pw xwb. Ces wb kuj tau ob leeg zaum ua ke nyob rau ntawm nws daim pas puas ntawd. Ces thaum ntawd los kuj yog hais tias muaj wb ob leeg xwb, ho nws lub tsev los kuj nyob ib nyuam qho twb twb zeej thiab ces kuj tsis muaj neeg tuaj li. Ces thaum nws zoo siab ces nws kuj ntsia ntsia kuv kawg nkaus. Ces kuj ua rau kuv tsis tau luag ntsia nws li lawm vim rau qhov hais tias kuv saib nws ntsia kuv heev dhau. Ces kuv thiaj li nug nws hais tias yog ua li cas nws yuav ntsia kuv nruj ua luaj. Kuv tus hluas nraug thiaj li tau teb rau kuv hais tias tus neeg yus nyiam tsis pub ntsia es yuav ua li cas. Tus neeg uas yus nyiam nws lawm ces yeej xav ntsia nws tas li xwb. Ces thaum uas nws hais li ntawd rau kuv xwb ces kuv kuj cia li ntsia ntsia nws lawm thiab xwb, kuv kuj tsis teb nws li. Ces thaum ntawd nws txawm cia li ntsia kuv nruj nruj kawg nkaus, ces nws cia li los muab kuv mos ntho tuaj rau hauv qab. Ces thaum no kuj ua rau kuv ntshai nws kawg nkaus li. Kuv ces nti npaum cas los yeej nti tsis dim. Ho kuv lub hauv siab ces dhia ceev ceev tig tig taug toog, ho ib ce ces kub lug. Ces thaum ntawd nws muab kuv tuaj rau hauv qab lawm ces kuv nti sab twg los yeej tsis dim nws li lawm. Ces kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias nws yuav ua dab tsi kom nws cia li tso kuv. Ces thaum no kuv tus hluas nraug muab kuv khawm thiab nws muab kuv tais khov khov kawg nkaus. Ho ib ce ces yeej kub lug thiab xwb. Nws thiaj li teb rau kuv hais tias nws yeej tsis tso kuv li. Thaum ntawd ces kuv nti npaum cas los yeej nti tsis dim. Kuv hais kom nws tso kuv los nws yeej tsis kam tso kuv li. Nws thiaj li hais rau kuv hais tias kuv puas kam kuv txoj kev hlub rau nws. Ces thaum no txawm cia li ua rau kuv haj yam ntshai nws tuaj, vim rau qhov hais tias kuv yeej muaj kuv tus hluas nraug zoo zoo lawm. Tsuas yog hais tias nws dag kuv es kuv thiaj li tau nrog nws los lawm xwb. Kuv yeej tsis kam kuv txoj kev hlub rau nws li. Ces nws paub lawm hais tias txawm nws yuav hais zoo thiab yuav taij kuv npaum li cas los kuv yeej tsis kam kuv txoj kev hlub rau nws li. Ces kuj tau sib mos sib mos li ib pliag ntev loo. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd los sov sov kawg nkaus li thiab. Ces ob leeg kuj tau tawm hws ib ce hws tag ib ce hws tuaj. Ces thaum no nws muab kuv mos heev dhau li lawm ces txawm cia li ua rau kuv cia li tsis muaj zog li lawm thiab. Thiab sov dhau li lawm ces ua rau kuv zog ntau tag tsis muaj ib lub zog yuav tawm tsam nrog nws li lawm. Vim rau qhov hais tias wb ob leeg yeej sib mos los ntev loo lawm, ces kuj yog hais tias kuv los yog poj niam thiab ces kuv kuj tsis yeej nws. Ces thaum no nws thiaj li tau kuv txoj kev hlub, ces kuj ua rau kuv chim siab kawg nkaus li nyob rau lub sij hawm ntawd. Kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias yog ua li cas nws lub siab yuav phem ua luaj. Kuv twb tsis kam kuv txoj kev hlub rau nws los ua li cas nws tseem dawj tau kuv txoj kev hlub lawm thiab. Zaum no nws tau kuv txoj kev hlub lawm ces kuv yeej yuav tsis tso nws tseg li. Nws twb yeej paub lawm hais tias kuv muaj hluas nraug zoo lawm cas nws ho ua li ntawd rau kuv. Thaum no ces kuv kuj kev muab nws cem ho kev quaj. Kuv twb quaj twb muab nws cem cem los nws tseem luag ntxhi los so kiag kuv lub kua muag, thiab nws hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob quaj, nws yeej yuav hlub kuv ib leeg xwb. Ces kuv kuj chim chim rau nws li ib pliag kuv zoo siab, ces kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias kuv yuav los tsev, kom nws xa kuv los tsev. Ces nws thiaj li tau xa kuv los rau tim tsev. Ces thaum nws xa kuv los txog tsev lawm ces nws kuj ho tau rov qab mus rau tim tsev dua, tab sis mas nws yeej xov tooj tuaj nrog kuv tham tas li thiab. Tab sis mas nyob rau lub sij hawm ntawd ces wb yeej tseem tham nyob rau hauv taab tub xwb, vim rau qhov hais tias nws lub xov tooj puas lawm ces nws tsis tau mus kho. Ces nws yeej hu kuv tas li txhua lub sij hawm thaum sawv ntxov los yog tav su tsaus ntuj. Ces thaum no txawm cia li ua rau kuv nco nco nws tuaj lawm thiab. Ces dhau ntawd los tau li peb hnub tom qab ces nws thiaj li mus kho laib nws lub xov tooj. Ces wb kuj tau sib tham txhua hnub txhua hmo, ces kuv kuj ho tau tseg kuv tus hluas nraug uas nyob rau pem zos zuj zus. Thiab nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv lub xov tooj txawm cia li tuag tuag lawm thiab. Ces kuv tus hluas nraug pem nws yeej hu tsis tshua tau kuv li, vim rau qhov hais tias kuv tus hluas nraug pem los wb kuj tsis tau sib pom tiag tiag thiab, wb tsuas yog hais tias sib pom nyob rau lub xov tooj xwb. Ces txawm hais tias wb yuav sib tham zoo npaum li cas los kuj tsis tshua muaj kev cia siab. Nws yeej hlub kuv kawg nkaus li, tab sis mas kuv tseem muaj qhov xav hais tias tsam lawm hnub wb mus sib pom kiag wb ho tsis sib nyiam thiab, ces thaum ntawd ho yuav nyuaj nyuaj rau wb ob leeg. Ces kuv kuj xav tau li ntawd thiab kuv thiaj li muab kuv tus hluas nraug pem tso cia zuj zus lawm. Ces thaum no kuv tus hluas nraug nram no nws kuj tuaj ua hauj lwm ze ze nyob rau ntawm qhov kuv kawm ntawv thiab. Ces lub sij hawm thaum uas nws loj hauj lwm ces nws yeej los nrog kuv nyob tas li txhua txhua zaus thaum yav tav su, vim rau qhov hais tias kuv los kuj tsis yog kawm ntawv ib hnub thiab. Kuv tsuas yog hais tias kawm nyob rau yav sawv ntxov, ces nws kuj tau los nrog kuv nyob zoo li ntawd tas li txhua txhua zaus. Ces txawm muaj ib zaug kuv tus hluas nraug pem ub nws tau hu tuaj, ces thaum no ua rau kuv tus hluas nraug ntawm no nws mob mob siab kawg nkaus. Ces wb kuj tau sib txeeb lub xov tooj, vim rau qhov hais tias kuv tus hluas nraug pem hu tuaj ces kuv tus hluas nraug nram no mob mob siab kawg nkaus li, ces nws thiaj li tau nrog kuv sib txeeb lub xov tooj. Ces kuj ua rau kuv ntshai kawg nkaus li thiab. Thaum twg yog hais tias nws txeeb xov tooj ces kuv yeej muab kuv tus hluas nraug pem tua tas li. Ces kuj ua rau kuv tus hluas nraug pem nws kuj mob siab kawg nkaus li rau kuv thiab. Ces thaum zoo li ntawd kuv yeej tsis paub hais tias yuav ua li cas li. Ces txawm muaj ib hnub nws mus hauj lwm nws rov qab los, ces kuv muab lub xov tooj coj los cia rau ntawm hauv ncoo. Ces kuv tseem los ua su noj, ces kuv tus hluas nraug ntawd los nws pom kuv lub xov tooj nyob rau pem hauv ncoo. Ces nws kuj tau muab coj los saib, ces thaum nws saib ntawd ces kuv kuj tau ua mov thiab ua zaub tso rau lawm thiab. Ces kuv thiaj li tau los zaum nyob rau ntawm nws ib sab. Ces thaum no kuv kuj tau hais lus zoo zoo ntxias nws hais tias kom nws muab lub xov tooj rau kuv ib pliag. Tab sis thaum ntawd nws yeej paub zoo lawm hais tias yog nws muab lub xov tooj rau kuv ces ntshe kuv yuav tsis pub rau nws saib li lawm. Ces txawm hais tias kuv yuav hais npaum li cas rau nws los nws yeej tsis kam muab kuv lub xov tooj rov qab los rau kuv li. Ces nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias kom kuv siv nws lub es nws nqa kuv lub mus. Ces thaum nws hais li ntawd kuj ua rau kuv poob siab loj kawg nkaus li. Kuv kuj tsis kam kuv lub xov tooj rau nws nqa mus, tab sis mas nws tsis kam muab kuv lub rau kuv li, nws tsuas yog hais tias ces nws lub los rau kuv xwb. Ces wb kuj tau sib txeeb kuv lub xov tooj ntev kawg nkaus li, tab sis mas kuv txeeb tsis tau li lawm ces kuv thiaj li tau ib siab cia rau nws nqa mus. Ces nws thiaj li tau siv kuv lub, ho kuv thiaj li tau siv nws lub. Thiab kuv thiaj li tau hais rau kuv tus hluas nraug ntawd hais tias, nws nqa kuv lub xov tooj mus lawm, nws yeej paub zoo hais tias kuv muaj hluas nraug zoo lawm thiab. Yog hais tias nws tseem ua rau kuv tus hluas nraug ntawd tu siab rau kuv thiab ces kom nws kav tsij hlub hlub kuv. Yog lwm hnub nws tsis hlub kuv, kuv yuav tsis tso nws tseg li. Ces kuv tus hluas nraug ntawd nws kuj tau nqa kuv lub xov tooj mus tau li ib thiv nkaus, nws mam li nqa rov qab tuaj rau kuv. Ces thaum no kuv tus hluas nraug ntawd twb tu siab tsis hu kuv li lawm thiab. Tab sis mas kuv tus hluas nraug ntawm no nws yeej hlub kuv kawg nkaus li, kuj tsis nyuaj kiag qhov uas nws ua rau kuv tus hluas nraug pem tu siab rau kuv thiab. Lub sij hawm thaum uas kuv txom nyem, kuv muaj kev nyuaj siab, lawv yeej yog muaj nws nyob rau ntawm kuv ib sab xwb. Muab nws los txawb kuv lub zog thiab muab nyiaj rau kuv siv lub sij hawm thaum kuv muaj kev nyuaj siab, kuv tws kev thiab kuv txom nyem. Ces wb kuj ob leeg tau sib tham zoo zoo kawg nkaus. Kuv los yeej muaj nws ib leeg, nws los yeej muaj kuv ib leeg nyob rau lub sij hawm ntawd lawm xwb. Ces wb kuj tau sib tham zoo zoo li ntawd los tau ib lub xyoos txwm nkaus. Ces nws kuj ua raug nyab hauj lwm mus ua nyob rau pem Npov Keub. Ces thaum no nws tau mus ua hauj lwm nyob deb kuv lawm thiab. Ces nws thiaj li pib ua siab phem tsis hlub kuv tuaj. Nws tham tham hluas nkauj txawm cia li tsis muaj lub sij hawm los rau kuv los nrog kuv tham li lawm. Kuv hais nws tom twg ces nws tsuas hais rau kuv hais tias twb yog nws tsis tau khoom nws thiaj li tsis hu kuv xwb. Ces kuv kuj tsis cem nws li, kuv yeej xav hais tias mam saib qhov tseeb seb yog li cas tiag tiag. Ces kuv thiaj li tau nyiag mus xeeb tau ib tug fev tshiab. Ces kuv kuj mus pom kuv tus hluas nraug nws kuj muaj ib tug fev tshiab lawm thiab. Ces nws kuj tham tau ib tug hluas nkauj, nkawd kuj sib tham zoo zoo kawg nkaus, tab sis mas nkawd nyuam qhuav sib paub tau li plaub tsib hnub ntawd xwb. Tus hluas nkauj ntawd nws kuj yog ib tug neeg zoo nkauj kawg thiab, tab sis mas nws kuj ho tseem tham kuv tus hluas nraug xwb. Tus hluas nraug twg yog hais tias yus hlub thiab yus nyiam nws lawm ces yeej muaj coob leej ntau tus xav hlub nrog nws ib yam li yus thiab. Ces thaum uas kuv paub hais tias kuv tus hluas nraug ntawd muaj hluas nkauj tshiab lawm ces kuj ua rau kuv mob mob siab kawg nkaus. Kuv thiaj li tau muab cov phaj coj los cia lub sij hawm thaum kuv hu xov tooj rau nws. Kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias puas yog nws muaj hluas nkauj tshiab lawm, es nws thiaj li tsis muaj lub sij hawm los nrog kuv tham li. Ces thaum no kuv tus hluas nraug nws kuj tsis kam qhia kuv, nws kuj zais kuv thiab. Nws kuj hais rau kuv hais tias nws tsis tau muaj leej twg li. Ces kuv thiaj li tau xa kiag nkawd daim duab mus rau kuv tus hluas nraug hais tias ua li cas nws tseem dag kuv thiab, yog li ntawd tus fev ntawd tsis yog nws es yog leej twg. Ces thaum uas kuv xa nws tus fev tshiab ntawd rau nws, ces nws kuj paub hais tias yog nws txhom lawm tiag tiag thiab. Nws thiaj tau hais rau kuv hais tias thov txim, nws tau ua txhaum mus lawm. Kuv tus hluas nraug ntawd nws kuj yog ib tug hluas nraug uas siab ntev ntev kawg nkaus, tab sis mas nws kuj yog ib tug neeg siab phem tob kawg nkaus li thiab. Ces kuv thiaj li tau muab nws cem cem, tab sis mas thaum kuv zoo siab ces kuv kuj tau los ntxias nws zoo zoo kawg nkaus. Vim rau qhov hais tias kuv mob mob siab es kuv cem kom kuv zoo siab xwb. Kuv hais rau nws hais tias yog nws hlub kuv tiag ces kom nws cia li hloov daim duab ntawd, thiab kom nws muab kuv thiab nws coj mus tso rau kom lawv paub hais tias nws muaj hluas nkauj lawm. Tab sis mas kuv tus hluas nraug nws yeej tsis kam li, nws hais tias nws mam li pauv thiab mam li muab tus fev ntawd lwm pov tseg xwb. Ces kuv yeej tsis kam nws ua li ntawd li, vim kuv paub hais tias nws twb laib tus laj hav lawm ces txawm nws ua li ntawd los nws yeej rov qab nkag mus tas li mus tham tus hluas nkauj ntawd. Ces kuv thiaj li tau hais rau kuv tus hluas nraug hais tias, kuv tus hluas nraug twb tham tau tus hluas nkauj ntawd los tau tsawg hnub lawm, yog ua li cas kuv tus hluas nraug thiaj li ua zoo npaum li ntawd rau nws? Ib txwm kuv tus hluas nraug twb tsis tau ua zoo li ntawd rau kuv li. Nws muab kuv coj los tso rau hauv fev los nws twb tsis tau sau hais tias nws hlub kuv li. Yog ua li cas nws muab nws tus hluas nkauj ntawd coj los tso, nws yuav sau zoo ua luaj li? Ces nws thiaj li tau teb rau kuv hais tias nws nyuam qhuav paub nws tus hluas nkauj ntawd los tau li tsib rau hnub xwb. Thaum nws hais li ntawd ua rau kuv haj yam mob siab, kuv xav hais tias ua li cas nkawd nyuam qhuav sib paub xwb nws yuav ua zoo ua luaj li rau tus hluas nkauj ntawd. Ces kuv thiaj tau hais rau kuv tus hluas nraug hais tias seb nws xaiv kuv los yog hais tias nws xaiv nws tus hluas nkauj ntawd. Yog hais tias nws xaiv nws tus hluas nkauj ces kom tso kuv mus, ho yog hais tias nws xaiv kuv ces tso tus hluas nkauj ntawd mus. Ces kuv tus hluas nraug kuj tau teb rau kuv hais tias nws xaiv kuv xwb. Kuv thiaj li hais tias yog nws xaiv kuv ces kom rau nws tus hluas nkauj ntawd mus. Ces kuv tus hluas nraug wb los yeej sib tham ntev lawm thiab, ces nws yeej paub lawm hais tias tsam lawv hlub nws tsis kawg. Ces kuv tus hluas nraug thiaj li muab kuv coj mus tso rau. Ces thaum nws paub hais tias kuv tus hluas nraug muaj kuv lawm, ces nws thiaj li tau muab kuv tus hluas nraug tso cia. Ces kuv tus hluas nraug wb thiaj li sib tham zoo zoo li ntawd tas li zoo nkaus li yav tag los, kuj tsis muaj kev sib cav sib ceg li lawm. Ces dhau li ntawd los tau li ib ntus tom qab xwb, ces kuv tus hluas nraug txawm sim rov qab ua siab phem rau kuv dua. Nws txawm sim mus tham tau ib tug hluas nkauj tshiab lawm thiab, tab sis mas tus hluas nkauj ntawd nws kuj tau ua poj nrauj ib zaug los lawm. Ces nws kuj muaj ib tug me nyuam ib yam li kuv tus hluas nraug lawm thiab. Ces tus hluas nkauj ntawm no nkawd kuj ob leeg tau sib tham los tau kaum tawm hnub lawm thiab, tab sis mas kuv yeej tsis paub li. Qhov uas kuv paub ces vim yog hais tias nws rov qab coj zoo li qub, tsis muaj lub sij hawm yuav los nrog kuv tham li lawm. Ces ua rau kuv nyuaj nyuaj siab thiab kuv mob mob siab kawg nkaus li. Kuv thiaj li tau rov qab mus nkag rau tus Fev ntawd dua. Ces kuv nyuam qhuav nkag mus rhawv saib li ib pliag xwb, ua li cas txawm sim pom kuv tus hluas nraug rov qab mus teeb tau ib tug Fev tshiab lawm. Ces nyob rau zaum no nws tus Fev tshiab ces nws yeej sau kiag nws tus hluas nkauj lub npe. Ces thaum kuv pom li no, haj yam ua rau kuv mob siab tshaj qub tuaj. Ces kuv thiaj li tau hu xov tooj rov qab mus rau nws hais tias yog li cas nws yuav siab phem ua luaj, nws txawm sim rov qab mus teeb dua ib tug Fev tshiab lawm. Es puas yog hais tias kuv tsis zoo rau nws, es nws thiaj li ua tag npaum li ntawd rau kuv? Yog hais tias kuv tsis zoo rau nws lawm ces kom nws kav tsij hais zoo zoo, kuv mam li cia nws mus li nws lub siab ntshaw. Ces thaum no nws thiaj li teb rau kuv hais tias kuv yeej zoo tshaj txhua leej txhua tus, nws thiaj li xaiv kuv. Kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias yog nws xaiv kuv tiag ces kom nws tso lawv mus. Tab sis mas nyob rau zaum no ces kuv hais kuv tus hluas nraug nws yeej tsis mloog li kuv hais li lawm. Hais nws thaum twg ces tsuas yog hais tias wb sib cav sib ceg lawm xwb. Ces kuj yog hais tias ua rau kuv chim chim rau kuv tus hluas nraug, ces tau ob peb hnub ntawd wb yeej sib cav sib ceg tas mus li xwb. Vim rau qhov hais tias nyob rau zaum no kuv hais nws los nws yeej tsis mloog kuv hais li lawm. Ces thaum no kuv paub zoo lawm hais tias tej zaum ntshe wb yuav mus tsis tau ua ke lawm, ces kuv thiaj li mam li tig rov qab los hais lus zoo zoo rau kuv tus hluas nraug. Ces thaum no kuv kuj los hais lus zoo zoo ntxias nws saib nws tso puas tau tus hluas nkauj ntawd tseg. Tab sis mas kuv yim ua zoo ces zoo nkaus li nws yim ntxub kuv lawm xwb. Ces thaum no kuj ua rau kuv mob mob siab kawg nkaus, kuv ua dab tsi los yeej ua tsis tsheej li. Tab sis mas kuj zoo hais tias peb tab tom xeem ntawv tag nrho thiab. Ces txawm hais tias kuv yuav mob siab npaum li twg los kuj ho tsis muaj ib qho kom kuv nyuaj nyuaj siab nrog thiab. Ces kuj yog hais tias hmo zoo kawg nkaus kuv los mob siab rau kuv txoj kev hlub lub sij hawm thaum uas peb xeem ntawv tag lawm. Tab sis mas nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv nyuaj nyuaj siab, kuv yeej noj tsis tau ib lub mov li. Ces kuj ua rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus lawv kuj txhawj xeeb txog kuv kawg nkaus. Ces kuv cov phooj ywg lawv hais npaum li cas los yeej tsis zoo kuv lub siab li. Kuv cov phooj ywg lawv yeej txwm hais rau kuv hais tias kuv tus hluas nraug ntawd yeej zoo tsis phim kuv li. Ua li cas kuv twb zoo nkauj tag npaum li no, kuv tseem tham kuv tus hluas nraug ntawd xwb. Cov hluas nraug uas lawv nyiam kuv twb muaj coob tag npaum li, yog ua li cas kuv tseem yuav mus mob siab rau ib tug yawg nrauj zoo li ntawd xwb. Thaum no los kuv yeej ntseeg tsis tau kuv tus kheej hais tias yog ua li cas nws twb yog yawg nrauj lawm tab sis mas kuv yuav hlub nws npaum li ntawd thiab. Ces txawm lawv yuav hais npaum li cas los kuv yeej mob siab rau kuv tus hluas nraug ntawd li. Kuv yeej ua tsis tau ib siab ib yam li qhov uas lawv hais rau kuv. Ces kuv thiaj li tau nkag tag rau nws tus fev. Ces thaum no kuv nkag mus saib tag nrho cov ntawv uas nws cov neeg sau nyob rau hauv. Ces kuj muaj tej tug neeg tuaj hais tias wb puas tseem sib tham lawm, ces nws kuj hais tias tsis sib tham sib tso lawm. Ces lawv kuj tau hais rau nws hais tias ua li cas wb twb sib tham zoo ua luaj wb txawm siv sib tso lawm thiab. Ces nws thiaj li tau dag lawv hais tias twb yog wb tsis sib nkag siab wb thiaj li sib tso lawm. Ces lawv kuj tau hais rau nws hais tias mas nrhiav mas yuav, tsam nws lub neej rov qab zoo ib yam li yav tag los dua. Ces thaum uas kuv saib tag li ntawd ces kuv thiaj li tau nkag mus saib ntawm qhov uas nws sau rau nws tus tij laug thiab nws tus tij laug sau rau nws. Ces nws tus tij laug kuj tau nug nws hais tias koj tus hluas nkauj uas koj tham es neb tso tso rau ntawd tam sim no neb puas tseem sib tham lawm? Ces kuv tus hluas nraug thiaj li tau hais rau nws tus tij laug hais tias wb tsis sib tham lawm. Ces nws thiaj li tau xa nws tus poj nrauj ntawd cov duab mus rau nws tus tij laug. Ces kuv tus hluas nraug thiaj li tau qhia rau nws tus tij laug hais tias tam sim ntawd nws tham tus poj nrauj ntawd lawm xwb. Ces thaum uas nws xa nws tus poj nrauj ntawd mus rau nws tus tij laug, ces nws tus tij laug thiaj li hais tias es yog li ntawd tsis yog kuv los ua cas? Ces nws thiaj li mam li xa kuv li duab mus rau nws tus tij laug. Ces nws thiaj li tau qhia kuv rau nws tus tij laug hais tias, hais txog qhov coj zoo thiab nquag ces kuv yeej coj zoo thiab nquag kawg nkaus li lawm. Tab sis mas kuv los tseem kawm ntawv xwb, thiab ib qho ntxiv los kuv kuj ib nyuag soob zog lawm. Ces nws niam thiab nws txiv lawv tsis tshua nyiam qhov uas kuv soob zog lawm. Ho nyob li ntawm nws tus poj nrauj ntawd ces nws kuj xav khaub ncaws xa mus Amelikas tas li. Ces nws kuj muaj a xij noj lawm thiab. Ho nyob li ntawm kuv ces tseem yog ntxhais kawm txom txom nyem xwb. Tab sis mas nws tus poj nrauj uas nws tham tshiab ntawd ces twb mus yuav ib zaug txiv rov qab los lawm, twb muaj ib tug me nyuam ib yam li nws lawm thiab. Ces thaum uas nws qhia li ntawd tag rau nws tus tij laug, ces nws tus tij laug kuj tau hais rau nws hais tias nws tus poj nrauj ntawd ntxim li ua poj laib tsawv. Ces kuv tus hluas nraug thiaj tau teb rau nws tus tij laug hais tias, qhov ntawd mas yeej lav tsis tau li, tej zaum nws yeej ua poj laib tsawv thiab, tab sis mas nws ho muaj a xij noj lawm. Ces thaum no kuv mam li paub hais tias xab mais tam sim no txoj kev hlub yuav tsum yog muaj nyiaj thiaj li tau txoj kev hlub tseeb tiag. Ces kuv kuj nkag siab kuv tus kheej hais tias kuv tseem yog ib tug ntxhais kawm txom txom nyem xwb. Ces thaum kuv mus pom cov ntawv ntawd tag ces kuv thiaj li mam li ua siab tawm rov qab los nyob rau hauv kuv tus fev dua. Ces kuv kuj tu siab rau kuv tus kheej kawg nkaus hais tias nws dag kuv los tau ib xyoos ntau. Tab sis mas kuv yog ib tug ntxhais kawm txom txom nyem, thaum kawg kuv kuj tsis yog tus nws xaiv thiab. Thiab kuv mam li nkag siab hais tias yawg nrauj lub siab mas thiaj li txawj phem tshaj plaws. Lub sij hawm thaum wb nyuam qhuav sib paub mas nws yuag yuag kawg nkaus vim nws tus poj niam thiab nws nyuam qhuav sib nrauj ces nws muaj muaj kev nyuaj siab ces nws yuag yuag xwb. Tab sis mas vim yog hais tias muaj kuv rub nws ob sab tes taw hauv lub qhov ntuj los, es tam sim no muaj kuv, kuv hlub hlub nws es nws qab qab los noj mov nws thiaj li rov qab rog tuaj, ntsej muag thiaj li rov qab tsheb khi zoo li qub. Tab sis mas thaum kawg nws kuj tsis hlub kuv, nws kuj tseem muab kuv tso cia thiab. Kuv kuj tseem tsis yog tus uas nws xaiv nyob rau hauv nws lub neej. Ces thaum no kuv mob mob siab kawg nkaus li, kuv thiaj li tau txiav txim siab los mus tsev. Ces lub sij hawm thaum uas kuv los nyob rau pem tsev lawm ces kuv thiaj li muab wb txoj kev hlub hnov qab, kuv thiaj li tsis nco qab txog nws li lawm. Ces kuv thiaj li los nyob tau li ib hlis, ces kuv mam li rov qab tuaj mus kawm ntawv nyob rau hauv Vias dua. Ces thaum ntawd xyov yog ua li cas, nws tus poj nrauj thiab nws sib tso lawm thiab, ces nws kuj ho tau mus yuav poj niam. Ces ntshe yog nws tsis hlub kuv es nws siab phem rau kuv npam nws lawm thiab. Nws mus yuav tau nws tus poj niam ntawd los kuj tsis hlub nws, ces nws kuj ho tau rov qab ua yawg nrauj zaum ob lawm thiab. Ces kuv kuj tau mus kawm ntawv li peb hlis. Ces lub sij hawm ntawd kuj tab tom txog 30 thiab, ces kuv cov phooj ywg peb thiaj li tau mus ua si 30 nyob rau ntawm Lav Kos Rau. Ces kuv cov phooj ywg peb kuj tau mus ntsib nws nyob rau ntawm Lav Kos Rau ntawd. Ces kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias yog ua li cas twb hnov hais tias nws yuav poj niam lawm, ua li cas nws ho tuaj ncig leeg xwb, es nws tus poj niam tsis nrog nws tuaj los yog ua li cas? Ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias nws tus poj niam nkawd twb sib nrauj tag lawm thiab. Tam sim no nws twb tau rov qab los ua yawg nrauj rau zaum ob, es kuv puas ntxub nws thiab thaum kuv paub hais tias nws zoo li ntawd lawm. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias kuv tsis ntxub nws, vim rau qhov hais tias nws txoj kev xav txoj kev ntshaw yog tus neeg muaj nyiaj. Nws twb xaiv tus neeg muaj nyiaj los hlub nws xwb. Kuv yeej tsis ntxub nws li, qhov nws xaiv ntawd ces yeej yog lawm. Ces nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias ntshe nws yuav khuv xim kuv mus txog hnub tsis muaj nws. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias kom nws tsis txhob khuv xim kuv. Kuv twb tsis zoo es nws thiaj li tso kuv thiaj li mus yuav lwm tus, es kuv twb tsis muaj dab tsi zoo, kom nws tsis txhob nco kuv lawm. Peb ua neeg nyob ces txoj kev zoo yeej tag txhua yam. Thaum xub lawv yeej saib nyiaj txiag loj tshaj txhua yam, tab sis mas thaum kawg txoj kev hlub yuav loj tshaj txhua yam rau tus neeg ntawd. Vim yog hais tias koj muab nyiaj txiag coj los saib hlob, thaum kawg koj thiaj li plam tus neeg uas hlub koj mus lawm, ces tus neeg uas koj hlub nws mam li los tsim koj. Ces peb ib tsoom me tub ntxhais hluas, yog tus neeg twg nws hlub yus lawm thiab yus saib nws txoj kev hlub kom muaj nuj nqis thiab nawb mog, thaum kawg thiaj li tsis tig rov qab los ua mob rau hauv yus nplooj siab. Yog li ntawd txoj neej neeg ntawm no kuv muab hais los xaus li no lawm xwb. Txawm hais tias kuv yuav muab hais tau tsis zoo los thov nej sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Thiab kuv kuj ua tsaug ntau ntau tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej tseem qee nej lub sij hawm muaj nqis los koom nrog kuv mloog thaum pib mus txog rau thaum xaus thiab. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav los koom los txhawb nqa nrog kuv mloog li no ua ntu zus mus. Thiab thaum nej mloog tag lawm, thov nej tsis txhob hnov qab, thov nej ho los pab kuv tiv tam thiab nias tus ntiv tes pub rau kuv thiab. Yog li ntawd muaj lus ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus.